Bienvenidos a una historia donde el amor y el rencor se entrelazan, donde los suspiros se mezclan con el dolor y la esperanza se convierte en protagonista. Hoy conoceremos a Camila y Sebastián, dos almas marcadas por la pasión y la traición. Camila caminaba por las calles mojadas de la ciudad, dejando que la lluvia se colara por su cabello y empapara su abrigo. Cada gota parecía arrancarle un suspiro, un recuerdo que creía enterrado. Caminaba sin rumbo, como si la distancia pudiera borrar los ecos de su pasado, pero sabía que no había paso que la alejara de él. Sebastián. Su nombre, pronunciado en silencio, era un filo que atravesaba su pecho con la precisión del tiempo que nunca perdona. Hace años, él había sido todo, su primer amor, su secreto más dulce, la pasión que le hacía temblar de deseo y ansiedad al mismo tiempo. Pero también fue su traición. Aquella noche quedó marcada por su ausencia, un silencio que gritaba más que cualquier palabra y un adiós que Camila juró no perdonar. Desde entonces, construyó muros alrededor de su corazón. Orgullo, dolor y miedo eran sus únicos compañeros, nadie más podía acercarse lo suficiente como para romperlos. Se detuvo frente a un café iluminado por luces cálidas. La ventana empañada reflejaba su rostro, ojos intensos, labios que recordaban risas y besos, mejillas que habían conocido lágrimas de amor y decepción. Suspira y entra, buscando refugio. El aroma a café recién hecho y pan recién horneado la rodea, pero no logra distraerla de lo que habita en su interior. Se sienta en un rincón, observa a las parejas que pasan riendo, a los amigos compartiendo secretos, y siente un vacío que nadie logra llenar. Es irónico cómo la vida continúa a su alrededor mientras su corazón permanece atrapado en un momento que pertenece a otra época. Se permite recordar la voz de Sebastián, profunda y cálida, que alguna vez la hacía sentir que era la única en el mundo. La sonrisa que ahora parece un espejismo, distante y casi cruel, vuelve a sus labios por un instante antes de desaparecer. El tiempo pasó, pero ella no. Camila aprendió a vivir con la cicatriz, a caminar con la cabeza en alto mientras cada paso le recordaba lo que perdió. Se convenció de que el amor podía ser hermoso y doloroso a la vez, y que a veces, el precio de la pasión era un corazón roto. Sin embargo, en el fondo, una parte de ella sabía que no todo estaba cerrado. Que el amor verdadero, aunque escondido bajo escombros de orgullo y decepción, nunca muere del todo. Mientras se levantaba para irse, un ruido seco en la puerta llamó su atención. Sus ojos se levantaron lentamente, y por un instante, el mundo pareció detenerse. Allí estaba. Sebastián. Su presencia era un huracán contenido, una mezcla de deseo, arrepentimiento y misterio que la obligaba a recordar lo que había querido olvidar. Su mirada la atravesó, y por un segundo, Camila sintió que todos sus muros podían derrumbarse de un solo gesto, una sola palabra. El café, la lluvia, la ciudad, todo desapareció. Solo quedaron ellos dos, frente a frente, con la historia sin terminar que el destino parecía empeñado en escribir de nuevo. Camila inspiró profundo, consciente de que aquel encuentro no sería casual. Y aunque su orgullo gritaba que debía alejarse, su corazón, traidor y obstinado, latía con fuerza. Sebastián abrió la boca para hablar, y el aire entre ellos se cargó de electricidad. Las palabras que venían no eran simples frases, eran promesas, arrepentimientos y recuerdos que pesaban tanto como la misma lluvia que seguía cayendo afuera. Camila cerró los ojos un instante, preguntándose si su corazón estaba listo para arriesgarse de nuevo, si podía enfrentarlo sin quebrarse otra vez. El primer paso de una historia que prometía dolor y pasión, traición y deseo, había comenzado. Y Camila lo sabía, nada volvería a ser igual. Sebastián permaneció unos segundos en la puerta del café, como si el mundo entero se hubiera detenido para contemplarlos. Cada gota de lluvia que caía sobre él parecía limpiarlo de los años, de los errores, de la distancia que los había separado. Su mirada buscaba la de Camila con una intensidad que hacía temblar el aire entre ellos. Por un instante, ella creyó que todo era un sueño, que sus sentidos la engañaban, pero el calor que emanaba de su presencia le recordó que la realidad podía ser más cruel y más dulce a la vez. Hola, Camila, la voz de Sebastián resonó suave, cargada de recuerdos y arrepentimiento. El corazón de Camila saltó, negándose a obedecer la razón. La rabia que había cultivado durante años surgió en un instante, mezclada con una chispa de deseo que no quería admitir. Lo miró fijamente, buscando señales de mentira, pero lo único que encontró fue una sinceridad cruda que le resultaba imposible ignorar. Bola, respondió ella,
controlando la voz, aunque cada sílaba parecía un hilo que podría romperse en cualquier momento. El silencio que siguió fue un puente entre el pasado y el presente, un espacio donde los recuerdos comenzaron a danzar frente a ellos. Camila recordó las tardes infinitas, las promesas susurradas al oído, los besos robados en rincones oscuros de la ciudad. Y luego recordó la traición, la herida que la hizo jurar que jamás volvería a confiar. Ese recuerdo ardía como un fuego que no se apagaba, y sin embargo, no podía negar que todavía lo amaba, aunque intentara convencerse de lo contrario. Sebastián dio un paso hacia ella, y su perfume, familiar y provocador, la envolvió. Cada movimiento suyo parecía calculado para despertar algo que creía muerto. Sé que llego tarde, susurró, que mi ausencia te hirió, pero necesitaba verte, necesitaba que supieras que nunca dejé de amarte. Camila lo escuchaba con el corazón encogido. Su mente gritaba que debía alejarse, que cada palabra de él era un peligro, que su orgullo debía protegerla. Pero su cuerpo, traidor y ansioso, quería acercarse, sentir su calor, dejar que sus manos la tocaran aunque solo fuera un instante. No sé si, empezó ella, pero las palabras se ahogaron en su garganta. No sabía si podía confiar otra vez, si podía arriesgarse a que el dolor regresara con fuerza. Sebastián, consciente de su lucha interna, extendió una mano sin tocarla, un gesto cargado de respeto y paciencia. La tensión era palpable, un hilo invisible que los conectaba, los atraía y los desafiaba. Cada segundo que pasaba, Camila sentía que su mundo se tambaleaba. Lo que había creído enterrado regresaba con una fuerza imposible de ignorar, el amor que había sentido por él no había desaparecido, solo se había escondido tras capas de orgullo y miedo. No te pido perdón todavía, dijo Sebastián finalmente. Solo quiero que me escuches, que me permitas explicarme. Camila respiró hondo, intentando organizar sus pensamientos. Sabía que sus emociones la traicionaban, que el deseo y el resentimiento luchaban dentro de ella como olas en una tormenta. Pero algo en su interior le susurraba que tal vez, solo tal vez, esta segunda oportunidad no era solo un capricho del destino, sino una prueba de que algunos amores estaban destinados a sobrevivir incluso a las traiciones más dolorosas. El café parecía encoger su mundo hasta concentrarlo en ellos dos. Afuera, la lluvia continuaba cayendo, como si el cielo llorara con ellos, lavando las sombras del pasado. Y mientras Sebastián hablaba, mientras sus palabras encontraban eco en el corazón de Camila, ella comprendió que aquel encuentro no era casual. Que el hombre que había dejado ir seguía siendo una parte de su alma, y que lo que estaba por venir desafiaría todo lo que ella creía saber sobre el amor, el orgullo y el perdón. En ese instante, frente a frente, con la ciudad mojada y silenciosa a su alrededor, Camila sintió que la historia entre ellos no había terminado. Solo estaba comenzando de nuevo. El café estaba silencioso, salvo por el murmullo lejano de la lluvia golpeando los ventanales. Camila mantenía la mirada fija en su taza, como si observar el café hirviendo pudiera darle alguna claridad, alguna certeza. Pero el aroma de él, la presencia imponente de Sebastián a pocos metros, hacía que cada pensamiento lógico se desvaneciera. Cada latido de su corazón parecía un tambor que anunciaba la tormenta que vivía en su interior. Sé que es difícil, dijo Sebastián, rompiendo el silencio con la voz profunda que una vez la había hecho temblar. No espero que me perdones de inmediato. Solo quiero que escuches lo que llevo años queriendo decirte. Camila levantó la vista y lo encontró allí, con los ojos llenos de una mezcla de arrepentimiento y pasión contenida. Era imposible ignorar cómo cada gesto suyo parecía hablar sin palabras. La rabia y el orgullo chocaban contra algo más fuerte, el deseo, la nostalgia, el amor que ni el tiempo ni la traición habían logrado apagar. No sé si puedo escucharte sin, empezó ella, pero la frase se quedó suspendida, rota por la emoción que no podía contener. No sé si quiero que duela otra vez. Sebastián se acercó un paso, cuidadosamente, respetando la distancia que Camila necesitaba. Cada movimiento suyo estaba medido, pero al mismo tiempo transmitía la intensidad de alguien que había aprendido a sufrir en silencio. No quiero herirte más, susurró. Solo quiero que sepas que lo que sentí por ti nunca desapareció. Cada día lejos de ti fue un castigo que no merecía nadie. El corazón de Camila se agitó. Las palabras despertaban recuerdos que había enterrado con cuidado, sus risas compartidas, los besos robados, la forma en que él la miraba como si el mundo entero pudiera desaparecer mientras estaba a su lado. Y, sin embargo, estaba la otra parte, la traición, la ausencia, las lágrimas que ella había derramado sin que nadie las viera.
El silencio volvió a envolverlos, esta vez más pesado, más denso. Cada respiración compartida era un recordatorio de lo que aún los unía. Camila sentía la tentación de lanzarse a sus brazos y permitir que la pasión la consumiera, pero el miedo al dolor la detenía. Sebastián, por su parte, luchaba contra la urgencia de abrazarla, de demostrarle que todo lo que había perdido podía recuperarse. A veces me pregunto si merezco una segunda oportunidad contigo, dijo ella, con la voz temblorosa, pero firme. Si mi corazón puede arriesgarse otra vez. Sebastián inclinó la cabeza, con una expresión que mezclaba vulnerabilidad y determinación. No puedo prometer que todo será fácil, admitió. Solo sé que no quiero vivir otro día sin intentarlo contigo. Y haré lo que sea para que confíes en mí de nuevo, aunque tome tiempo. Camila lo observaba, sus emociones un torbellino. Cada palabra era un filo que cortaba la distancia que había construido con tanto esfuerzo. Y mientras sus miradas se encontraban, algo más comenzó a encenderse, un calor que recorría su cuerpo, un recuerdo de las caricias, de los susurros nocturnos, de la pasión que una vez compartieron. Entonces, murmuró ella finalmente, con un hilo de voz. Entonces tal vez podamos intentarlo, poco a poco. Sebastián sonrió, no con alegría superficial, sino con la intensidad de quien ha esperado años por un milagro. Cada gesto suyo transmitía paciencia, deseo y la promesa de que no repetiría los errores del pasado. Por un instante, el mundo desapareció. Solo quedaron ellos dos, atrapados entre palabras y silencios, entre miedo y deseo, entre rencor y amor. Camila comprendió que aquel encuentro no era casual. Que Sebastián no solo regresaba a su vida, sino que también estaba dispuesto a caminar por el fuego del pasado para reconstruir lo que una vez fue suyo, con pasión. Con ternura y con la certeza de que algunos amores están destinados a sobrevivir, incluso a las heridas más profundas. El café se enfrió, la lluvia continuó cayendo, y en el aire quedó un hilo invisible que los unía, un puente entre lo que fueron, lo que son y lo que podrían llegar a ser juntos. El destino parecía jugar en su contra y al mismo tiempo conspirar a favor de lo inevitable. Camila no podía evitarlo. Cada paso que daba en aquella cafetería, cada vez que sus ojos se encontraban con los de Sebastián, era como caminar por un filo invisible. La distancia que había mantenido con tanto esfuerzo durante años se desvanecía poco a poco, y un calor nuevo recorría su piel, provocando un temblor que ella no estaba segura de querer controlar. No pensé que volvería a verte, dijo Camila, con un hilo de voz mientras jugaba con la taza entre sus manos. Pensé que habías desaparecido para siempre. Sebastián se inclinó ligeramente, y aunque no la tocó, la cercanía de su cuerpo despertó en ella recuerdos que habían estado dormidos durante demasiado tiempo, la calidez de sus abrazos, el roce de sus manos sobre la piel. El peso de su mirada que parecía conocerla mejor que nadie. La vida tiene maneras extrañas de devolvernos lo que creemos perdido, respondió, con suavidad y firmeza a la vez. Y yo nunca te olvidé, Camila. Sus palabras eran un susurro cargado de intención, un mensaje que hablaba de arrepentimiento y deseo simultáneamente. Camila lo miró, intentando contenerse, pero la cercanía la traicionaba. Cada gesto suyo la provocaba, cada palabra parecía dibujar caricias invisibles sobre su piel. Era una mezcla de tormenta y calma, un fuego que no podía apagar. ¿Y ahora qué hacemos?, preguntó ella, intentando mantener el control. ¿Solo nos miramos y recordamos lo que fue? No, dijo Sebastián, con una convicción que hacía vibrar el aire a su alrededor. Ahora podemos decidir si dejamos que esto siga siendo un recuerdo, o si lo convertimos en algo real otra vez. El corazón de Camila latía con fuerza. El orgullo luchaba por mantenerse en pie, pero la tentación era imparable. Había pasado tanto tiempo resistiéndose, tanto tiempo pensando que podía vivir sin él, que ahora cada segundo frente a él era una prueba que desafiaba todo lo que creía saber. Sebastián se inclinó un poco más, acercando su rostro al de ella, sin cruzar la línea del respeto, pero sí lo suficiente para que Camila sintiera su respiración, su aroma, la fuerza magnética que emanaba de cada uno de sus movimientos. Su proximidad era un juego peligroso, un baile donde la distancia podía romperse en un instante y dejar al descubierto todo lo que habían ocultado por años. Camila, susurró, su voz más baja, más intensa. Déjame acercarme un poco. Solo un instante. No puedo prometer que sea fácil, pero quiero que sientas que sigo aquí, que nunca te dejé del todo. Ella cerró los ojos un instante, tratando de contener la tormenta que se desataba dentro de su pecho. Sabía que si cedía, todo cambiaría.
Sabía que la línea entre el pasado y el presente podría desaparecer, y con ella, el control que había mantenido sobre sus emociones. Pero también sabía que su corazón, traidor y obstinado, la estaba empujando hacia él con una fuerza que no podía resistir. Finalmente, cuando abrió los ojos, Sebastián estaba más cerca que antes, su mano rozando apenas la de ella sobre la mesa. El contacto, mínimo pero electrizante, encendió en Camila una chispa que creía perdida. Cada fibra de su ser respondía a él, a su voz, a su mirada, a la posibilidad de recuperar lo que una vez pensó que se había ido para siempre. La lluvia seguía cayendo afuera, pero dentro de la cafetería, el tiempo parecía detenido. La tensión entre ellos era palpable, un hilo invisible que los unía y los desafiaba al mismo tiempo. Camila comprendió que aquel encuentro no era casual, el destino los había reunido, y ahora solo dependía de ellos decidir si se rendirían a la pasión que los llamaba o si el orgullo volvería a separarlos. En ese instante, la cercanía prohibida no era solo un roce, ni un gesto, era una promesa silenciosa, un recordatorio de que algunas historias de amor no pueden ser ignoradas, sin importar el tiempo o el dolor que hayan dejado atrás. La noche cayó sobre la ciudad como un manto silencioso, pero Camila no sentía paz. Cada sombra, cada luz amarilla de las farolas, parecía recordarle lo que había perdido y lo que todavía podía perder. Sebastián caminaba a su lado, cerca pero sin invadir su espacio, consciente de que el respeto era la única manera de acercarse a un corazón que había sufrido demasiado. Sin embargo, su presencia era un recordatorio constante de todo lo que ella aún deseaba, de los suspiros robados, de las risas compartidas y, sobre todo, de la traición que aún ardía en su memoria. Camila, hay algo que necesito decirte, empezó Sebastián, con la voz baja, cargada de una sinceridad que traspasaba cada palabra. No fui justo contigo. Me fui cuando más necesitabas que me quedara, y eso no tiene excusa. Ella lo miró, intentando mantener la compostura. Los recuerdos golpeaban su mente como olas que no podían ser detenidas, el primer beso bajo la lluvia, las noches en que sus cuerpos hablaban un lenguaje que solo ellos entendían, los abrazos que la hacían sentir segura. Y luego, la ausencia, la distancia, la traición. Cada recuerdo se mezclaba con la emoción del presente, y Camila sentía que su corazón oscilaba entre la furia y la nostalgia, entre el deseo y la desconfianza. Sé que es tarde para palabras, continuó Sebastián, acercándose un poco más, pero sin cruzar la barrera invisible que ella mantenía. Pero quiero que sepas que cada día lejos de ti fue un recordatorio de lo que perdí. Y estoy dispuesto a hacer lo que sea para que confíes en mí otra vez. Camila tragó saliva, sintiendo cómo su cuerpo reaccionaba sin permiso. Cada gesto suyo despertaba emociones que ella había intentado enterrar. Era imposible ignorar la atracción que seguía existiendo entre ellos, el calor que recorría su piel cada vez que su mirada se cruzaba con la de él, la electricidad de un roce accidental de manos mientras caminaban. El pasado no solo regresaba con palabras, regresaba con cada impulso de su corazón. No sé si puedo confiar de nuevo, dijo finalmente, su voz quebrándose un poco. No sé si estoy lista para arriesgarme otra vez. Sebastián asintió lentamente, comprendiendo el peso de sus palabras. Lo sé. Y no te pido que lo hagas de inmediato. Solo quiero que sepas que no volveré a dejar que algo nos destruya así. Estoy aquí, Camila, y no pienso irme. Mientras caminaban, la ciudad parecía desaparecer a su alrededor. Cada farola, cada sombra, cada sonido distante se desvanecía frente a la intensidad de lo que compartían. Camila sentía como los ecos del pasado no solo le dolían, sino que también despertaban la posibilidad de algo más profundo, algo que iba más allá de la traición y el orgullo. Un amor capaz de sobrevivir incluso a las heridas más dolorosas. En un momento, Sebastián tomó suavemente su mano, apenas rozándola con la punta de sus dedos. Camila no retiró la suya. La electricidad del contacto era innegable, y aunque trató de racionalizarlo, una parte de ella sabía que cada roce los acercaba más, que cada gesto de cercanía construía un puente sobre los escombros del pasado. «Sabes», murmuró Sebastián, sus palabras casi un suspiro. «Nada de esto hubiera sido posible si no hubieras sido tú. Cada recuerdo, cada error, cada momento que compartimos, me enseñó lo que significa amarte de verdad». Camila lo miró, y por primera vez en mucho tiempo, permitió que su corazón hablara sin miedo. Las palabras no eran suficientes para expresar lo que sentía, pero la cercanía, el roce, la mirada, lo decía todo. Y mientras la noche avanzaba,
mientras la lluvia ligera empezaba a mojar sus cabellos, comprendió que el pasado no los había destruido, los había preparado para entender que su amor era más fuerte que cualquier herida, más intenso que cualquier orgullo, y que tal vez, solo tal vez, podían reconstruir lo que una vez creyeron perdido. La distancia entre ellos se reducía con cada paso, y Camila sintió que el destino los había puesto frente a frente no para recordar lo que fue, sino para decidir juntos lo que podían ser. La lluvia golpeaba con fuerza los cristales del balcón, como si el cielo mismo estuviera decidido a ser testigo de lo que ocurría en aquella noche que prometía cambiarlo todo. Camila estaba de pie, con los brazos cruzados, intentando contener la mezcla de emociones que la asaltaba, miedo, deseo, rencor y esperanza, todos enredados como un nudo imposible de deshacer. Cada vez que miraba a Sebastián, sentía que su corazón oscilaba entre la prudencia y la urgencia de rendirse a aquello que nunca dejó de sentir. Camila, susurró Sebastián, acercándose con cuidado, sus pasos casi sincronizados con los latidos de su corazón. No puedo seguir esperando. Necesito decirte todo, aunque temo que mis palabras no sean suficientes. Ella lo observó en silencio, notando cada detalle, la intensidad de su mirada, la sinceridad que parecía emanar de cada gesto. La firmeza de su presencia que a la vez despertaba en ella una vulnerabilidad que creía controlada. Sus recuerdos se mezclaban con el presente, y la nostalgia de lo perdido comenzaba a fundirse con la posibilidad de lo que todavía podían construir juntos. Hace años, continuó Sebastián, su voz quebrándose apenas. Hace años cometí el peor error de mi vida. Me fui cuando más necesitabas que me quedara, y no hay excusa que pueda borrar el dolor que te causé. Pero cada día lejos de ti me enseñó lo que significa amarte de verdad. Camila tragó saliva, sintiendo como cada palabra calaba en su pecho. Quiso hablar, reclamar, defenderse del pasado, pero algo en la mirada de Sebastián la hizo callar. Era un hombre transformado por el tiempo y el arrepentimiento, alguien que había aprendido a valorar lo que alguna vez perdió. No sé si estoy lista, admitió finalmente, con voz temblorosa. No sé si mi corazón puede arriesgarse otra vez sin romperse. Sebastián se acercó un paso más, reduciendo la distancia entre ellos, pero sin invadir su espacio. No te pido que decidas ahora, murmuró, con una intensidad que hacía que cada palabra pareciera una caricia. Solo quiero que escuches mi corazón. Que sepas que estoy dispuesto a reconstruirlo todo contigo, aunque tome tiempo, aunque duela. La tensión entre ellos era palpable. Camila podía sentir su respiración, el calor que emanaba de su cuerpo, la fuerza magnética que los atraía inevitablemente. Cada gesto suyo despertaba recuerdos que no podían ignorarse, besos robados, susurros en la noche, caricias que hablaban sin palabras. Y aunque intentaba mantenerse firme, su propio cuerpo la traicionaba, recordándole que el deseo nunca se había extinguido. Sebastián extendió la mano, rozando suavemente la mejilla de Camila. El contacto fue breve, pero suficiente para encender un fuego contenido en ella. Sus ojos se encontraron, y en ese instante no había dudas, no había orgullo, solo la verdad desnuda de dos almas que se habían buscado durante años. Camila, susurró él, apenas rozando sus labios con los de ella sin tocarse completamente. Déjame demostrarte que mi amor puede ser más fuerte que el dolor, más fuerte que el rencor. Déjame amarte otra vez. Ella cerró los ojos, permitiendo que cada palabra, cada roce, cada mirada atravesara sus defensas. La lluvia afuera parecía intensificar la intimidad del momento, creando un refugio solo para ellos, donde el pasado no podía lastimarlos y el futuro aún era un lienzo en blanco. Y así, bajo la lluvia y la confesión, Camila comprendió que el amor verdadero no desaparece. Que aunque el orgullo y el miedo intenten protegernos, el corazón siempre encuentra su camino hacia lo que realmente importa. La historia entre ellos estaba lejos de terminar, apenas comenzaba a escribirse de nuevo, con pasión, ternura y la promesa de que esta vez, ningún error los separaría. El aire estaba cargado de electricidad. Cada mirada entre Camila y Sebastián parecía encender un fuego que ni la distancia ni los años habían logrado apagar. La ciudad dormía bajo un cielo nublado y la luz de las farolas dibujaba sombras largas sobre la acera, pero para ellos, el mundo entero se reducía a unos pasos, unas miradas. Unos suspiros que parecían brotar del corazón mismo. Camila caminaba a su lado, sintiendo como su presencia la envolvía como un imán que no podía resistir. Cada roce accidental, cada contacto de hombros, enviaba corrientes de deseo que la hacían temblar por dentro. Intentaba mantener el control, convencer a su orgullo de que debía mantenerse firme,
pero era imposible ignorar que Sebastián tenía un poder sobre ella que nadie más había logrado ejercer. No puedo creer que estés aquí, dijo ella, con un hilo de voz que revelaba más de lo que quería admitir. Después de todo lo que pasó, sigues aquí. Sebastián la miró intensamente, su expresión una mezcla de deseo, arrepentimiento y ternura. Nunca me fui del todo, respondió, acercándose un paso más. Y no pienso irme esta vez. El corazón de Camila latía con fuerza. La cercanía de Sebastián, el roce apenas perceptible de sus manos al caminar, el calor que emanaba de su cuerpo, todo conspiraba contra su voluntad. Pero lo que más la desarmaba era la sinceridad en sus ojos, esa mezcla de amor y arrepentimiento que la obligaba a bajarse la guardia, aunque fuera solo un instante. Se detuvieron frente a un café que aún permanecía abierto. Sebastián la miró y sonrió suavemente, un gesto que parecía contener promesas y advertencias a la vez. Quiero que confíes en mí, dijo. Quiero que sientas que puedo sostener tu corazón, incluso con todas las cicatrices que tiene. Camila inspiró profundamente, intentando calmar la tormenta que se desataba dentro de su pecho. Cada palabra de él, cada gesto, cada mirada la empujaba hacia un territorio que había evitado durante años, el deseo, la pasión, la posibilidad de rendirse. Su mente le decía que debía ser prudente, pero su cuerpo y su corazón le susurraban otra verdad, una que era imposible ignorar. Sebastián, murmuró, sus dedos rozando los de él casi sin darse cuenta. No sé si estoy lista para que todo vuelva a ser como antes. Él tomó su mano, entrelazando sus dedos con suavidad pero firmeza, como si con ese simple gesto quisiera transmitir que todo estaba bien, que podían avanzar a su ritmo, que el tiempo no importaba mientras estuvieran juntos. No te pido que vuelvas a confiar de inmediato, susurró. Solo quiero que sientas que estoy aquí, que nunca te dejé de amar. La distancia entre ellos se volvió casi insoportable. Camila sentía su aliento cerca, el calor de su cuerpo rozando el suyo, el perfume que siempre la había vuelto loca. Cada segundo juntos parecía una danza peligrosa, un juego de tentación que desafiaba la paciencia y el orgullo. Y aunque intentaba mantener la racionalidad, una parte de ella quería entregarse al deseo que la consumía desde hacía años. Sebastián inclinó su rostro, acercando sus labios peligrosamente cerca de los de ella, sin llegar a tocarlos completamente, un roce suspendido entre la promesa y la tentación. Déjame mostrarte que este amor todavía puede ser intenso, susurró, y cada palabra era un roce invisible que recorría su piel. Camila cerró los ojos, sintiendo que cada latido de su corazón la traicionaba. Sabía que ceder a ese deseo podía ser peligroso, pero también sabía que nunca había sentido una conexión tan intensa, tan profunda, tan innegable. Su orgullo y su miedo luchaban, pero el fuego que Sebastián despertaba en ella era más fuerte que cualquier barrera. Y así, entre miradas cargadas de deseo y silencios que decían más que las palabras, ambos comprendieron que la tentación no era algo que pudieran ignorar. Cada roce, cada gesto, cada suspiro los acercaba más, preparando el terreno para un amor que no solo buscaba reconciliarse con el pasado, sino que estaba decidido a consumirse en el presente con pasión, ternura y la promesa de nunca más separarse. Camila caminaba sola por la terraza del edificio, la brisa fría de la noche acariciando su rostro mientras sus pensamientos se arremolinaban con furia. Cada palabra de Sebastián, cada gesto de cercanía, cada roce accidental se habían quedado grabados en su piel y en su memoria. La atracción era innegable, el deseo palpaba en cada fibra de su cuerpo, pero su orgullo y el miedo al dolor la mantenían a la defensiva. Había pasado tanto tiempo construyendo muros, protegiéndose del recuerdo de la traición, que dejar que Sebastián entrara de nuevo parecía una locura. Sin embargo, había algo en el que la desarmaba completamente, la sinceridad en sus ojos, la paciencia de sus gestos, la forma en que parecía conocerla más que nadie, incluso a pesar del tiempo perdido. Camila, su voz llegó desde detrás, suave, cautelosa, como si cada palabra pudiera romper lo que quedaba de su orgullo. ¿Estás bien? Ella giró y lo vio allí, a pocos pasos, observándola con una mezcla de amor y preocupación. La cercanía de Sebastián era un imán que desafiaba toda racionalidad, y Camila sintió que el corazón le latía con fuerza. No lo sé, admitió, dejando que la vulnerabilidad se filtrara por un instante. Todo esto, me confunde. Lo sé, respondió él, acercándose lentamente. Sé que no es fácil confiar de nuevo. No te pido que lo hagas ahora. Solo quiero que sepas que estoy dispuesto a esperar lo que sea necesario. El dilema de Camila no era simple.
Cada emoción parecía una contradicción, el amor que nunca murió, el miedo a ser lastimada otra vez, la pasión que la consumía cada vez que Sebastián estaba cerca. Y, sobre todo, la pregunta que la torturaba, ¿podría su corazón superar la traición y entregarse completamente de nuevo? Sebastián, susurró, su voz temblando ligeramente. No sé si puedo arriesgarme otra vez. Tengo miedo de que esto termine en dolor otra vez. Él dio un paso más, acercándose hasta que sus manos rozaron las de ella, y con ese simple contacto, un calor recorrió su cuerpo. El amor verdadero siempre es un riesgo, dijo, con firmeza y ternura. Pero también es lo único que nos hace sentir vivos. Te prometo que haré todo lo posible para proteger tu corazón, para que esta vez nada nos separe. Camila cerró los ojos un instante, dejando que sus palabras penetraran en su interior. Recordó los momentos que habían compartido, los abrazos que la hicieron sentirse segura, los besos que la llevaron al límite del deseo, las risas y secretos que habían construido su vínculo. Y luego recordó la traición, la ausencia y la soledad que le había impuesto. Todo eso todavía existía, pero la fuerza de lo que sentía por él era más intensa que cualquier herida antigua. No sé si estoy lista para entregarme por completo, admitió finalmente. Pero, no puedo negar lo que siento. Sebastián sonrió suavemente, acercando su rostro al de ella. Entonces déjame mostrarte que este amor puede ser diferente, susurró, y sus labios apenas rozaron los de ella, un contacto leve pero electrizante. Que puedo amarte sin lastimarte, que podemos reconstruir lo que creímos perdido. Camila sintió que todo su cuerpo respondía a su cercanía, que cada fibra de su ser la traicionaba y le decía que se rindiera al deseo y al amor que todavía los unía. La lluvia ligera comenzaba a mojar sus cabellos, pero no importaba, el mundo se reducía a ellos dos, al calor que compartían, a la tensión entre la pasión y el miedo. A la promesa silenciosa de un amor que podía sobrevivir a cualquier obstáculo. El dilema era claro, dejar que el pasado definiera su futuro o arriesgarse a amar de nuevo, con todo lo que eso implicaba. Camila respiró hondo y, por primera vez en años, permitió que su corazón hablara sin miedo, consciente de que el amor que sentía por Sebastián era un fuego que no podía apagar, ni siquiera con orgullo o rencor. En ese instante, la decisión no era solo sobre perdonar, sino sobre entregarse a la intensidad de un amor que había sobrevivido al tiempo, a la distancia y a la traición, demostrando que lo que realmente está destinado a ser, siempre encuentra su camino de regreso. El cielo estaba oscuro, cargado de nubes que prometían tormenta, como si la naturaleza misma reflejara el caos que Camila sentía en su interior. Sebastián estaba a su lado, y aunque su presencia le daba calma, también la hacía consciente de lo frágil que era todo, la confianza recién reconstruida, el orgullo aún presente y la pasión que los arrastraba sin advertencia. Un mensaje inesperado llegó a su teléfono, recordándole que la vida tenía maneras crueles de poner obstáculos incluso cuando el corazón parecía listo. Una noticia, un conflicto familiar, una urgencia laboral de Sebastián, cualquier excusa parecía suficiente para separarlos. Camila sintió que el miedo regresaba, ese miedo que la había mantenido a salvo durante años, ese miedo que le susurraba que tal vez amar de nuevo era un riesgo demasiado grande. Camila, sé que esto parece demasiado, dijo Sebastián, tomando su mano y entrelazando sus dedos con suavidad. Pero confía en mí. No dejaré que nada nos separe otra vez. Ella lo miró, tratando de encontrar en sus ojos la certeza que necesitaba. Cada palabra de él era sincera, cada gesto demostraba que había aprendido de los errores del pasado, que no repetiría lo que los había alejado. Pero el pasado no desaparece solo por la voluntad de uno, los recuerdos, el dolor y la traición aún estaban allí, desafiando su capacidad de confiar plenamente. No sé si puedo, susurró Camila, su voz quebrándose. Tengo miedo de que todo esto termine en dolor otra vez. Sebastián la abrazó con firmeza, acercándola a su pecho, y por un instante, la ciudad, la lluvia y los problemas desaparecieron. Solo existían ellos dos, y la certeza de que aquel amor era más fuerte que cualquier obstáculo. El amor verdadero siempre encuentra la manera, dijo, su respiración cálida acariciando su oído. Estoy aquí, Camila. Y no pienso irme. La prueba final no era un reto externo, era el miedo interno, el orgullo, el dolor antiguo. Camila comprendió que debía decidir si permitiría que el pasado dictara su futuro o si se rendiría al amor que seguía latiendo dentro de ella. Cada instante con Sebastián le recordaba lo que había perdido y lo que todavía podía ganar, ternura, pasión, complicidad y la certeza de que alguien podía conocerla y amarla por completo.
La lluvia comenzó a intensificarse, golpeando el pavimento y mojando sus cabellos y ropas, pero ninguno de los dos parecía notarlo. Sebastián la tomó del rostro suavemente, acariciando cada línea de tensión que el tiempo y la traición habían dejado. Camila, escúchame, susurró. Esta es nuestra oportunidad de reconstruirlo todo. Déjame mostrarte que podemos ser felices, que podemos amar sin miedo. Ella cerró los ojos, sintiendo la fuerza de sus palabras penetrar en cada rincón de su corazón. La tentación, la pasión y el amor que sentía eran demasiado intensos para ignorarlos. Cada latido le decía que el orgullo ya no tenía sentido, que la distancia entre ellos podía ser borrada por la intensidad de su amor. Finalmente, con un suspiro que parecía liberar años de dolor, Camila se rindió. Está bien, murmuró. Confío en ti. Confío en nosotros. Sebastián sonrió, un gesto lleno de ternura y deseo, y la abrazó con todo el cuidado y la pasión que llevaba años conteniendo. La lluvia los envolvía, pero no importaba, en aquel momento, el mundo entero se reducía a sus corazones latiendo al mismo ritmo, a la certeza de que el amor que habían compartido no podía ser destruido. Solo fortalecido por las pruebas que la vida les había puesto. Esa noche, Camila comprendió que la prueba final no era externa, era su propia decisión de entregarse al amor, de dejar que la pasión y la ternura se mezclaran, y de aceptar que algunas historias nacen para ser eternas. Incluso después de la traición y el dolor. La tormenta afuera no podía compararse con la que ardía dentro de ellos, y por primera vez en mucho tiempo, ambos supieron que su amor estaba listo para renacer. La ciudad despertaba lentamente bajo los primeros rayos de sol, tiñendo las calles mojadas con tonos dorados y cálidos. Camila y Sebastián estaban frente a frente, sus manos entrelazadas, respirando al unísono, como si cada inhalación compartida sellara un pacto silencioso entre ellos. Esta vez no habría distancia, no habría orgullo. No habría miedo que pudiera separarlos. La noche anterior había sido un renacer. Cada palabra, cada roce, cada abrazo bajo la lluvia había dejado cicatrices del pasado transformadas en ternura y deseo. Sebastián la había sostenido con paciencia y pasión, demostrando que el amor podía ser intenso sin destruir, que podía sanar heridas profundas y hacer que los corazones latieran al mismo ritmo de nuevo. Nunca imaginé que podría sentirme así otra vez, dijo Camila, apoyando su frente contra la de él, dejando que el calor de su cuerpo se mezclara con el suyo. Es como si todo lo que perdimos regresara, y aún fuera más fuerte. Sebastián la sostuvo con fuerza, como si temiera que cualquier separación pudiera borrar ese instante. Eso es porque nuestro amor nunca se apagó, susurró. Solo estaba esperando el momento adecuado para renacer. Y ahora estamos aquí, juntos, listos para escribir nuestra historia desde el principio, pero con todo lo que aprendimos en el camino. Sus labios se encontraron en un beso suave, tierno, cargado de promesas y de la pasión contenida que había estado latente durante años. Cada caricia era un recordatorio de que habían sobrevivido a la traición, al miedo y al orgullo, y que ahora podían entregarse sin reservas. La intensidad del beso no era solo deseo, era reconciliación, era amor puro que se afirmaba en cada roce, en cada suspiro compartido. Camila se apoyó contra el pecho de Sebastián, sintiendo cómo sus brazos la envolvían con seguridad y fuerza. Era un abrazo que decía más que cualquier palabra: estoy aquí, no te dejaré ir nunca más. Su corazón, que había aprendido a temer al amor, latía con confianza y entrega. Por primera vez en mucho tiempo, podía sentir que el pasado no controlaba su futuro. Sebastián la levantó suavemente en un gesto cargado de ternura y deseo, llevándola hasta la ventana donde la luz del amanecer bañaba su piel. Cada caricia, cada roce, era un testimonio de que el amor verdadero podía ser intenso y seguro al mismo tiempo. Camila cerró los ojos, dejándose llevar por la pasión y la emoción, permitiendo que cada instante con él fuera un renacer de su corazón. Te prometo que nunca volveré a alejarme, dijo Sebastián, rozando su frente con la de ella. Esta vez, nada nos separará. Nuestro amor es más fuerte que cualquier obstáculo. Camila sonrió, apoyando sus labios en los de él una vez más, y comprendió que las heridas del pasado habían servido para algo, para enseñarles que el amor no se mide por la ausencia, sino por la fuerza con la que se sostiene incluso en las pruebas más duras. Mientras la ciudad despertaba a su alrededor, Camila y Sebastián se abrazaron bajo la luz dorada del amanecer, sintiendo que cada latido era una promesa cumplida. La pasión, la ternura, la complicidad y el deseo habían encontrado su lugar, y el amor que los había unido años atrás ahora brillaba más intenso que nunca.
En ese instante, supieron que todo el dolor había valido la pena, que cada lágrima y cada suspiro los habían llevado hasta este momento perfecto. Camila miró a Sebastián y, por primera vez sin miedo, dijo con total certeza, «Te amo, y esta vez sé que nada ni nadie nos separará». Sebastián la sostuvo, besando sus labios con ternura y devoción, y la respondió con la misma intensidad, «Yo también te amo, y siempre lo haré». El sol iluminaba sus rostros, la lluvia de la noche anterior ya solo era un recuerdo, y su amor renacido comenzaba un nuevo capítulo, uno donde el deseo y la pasión convivían con la confianza y la felicidad. Donde sus corazones finalmente podían latir juntos, sin miedo, sin reservas, eternamente unidos. El atardecer teñía el cielo de tonos naranjas y dorados, reflejando en las ventanas de su apartamento el brillo de un amor que había sobrevivido a todo. Camila y Sebastián estaban sentados juntos en el sofá, las manos entrelazadas, los cuerpos pegados, compartiendo un silencio que hablaba más que cualquier palabra. No necesitaban nada más, el tiempo, la distancia, el orgullo y la traición ya no existían. Solo existían ellos, finalmente unidos, dejando que su amor floreciera con la fuerza y la ternura que siempre había merecido. Camila apoyó su cabeza en el pecho de Sebastián, escuchando los latidos que ya no estaban marcados por el miedo, sino por la certeza de que habían encontrado su lugar en el mundo. «Nunca pensé que podríamos estar así», murmuró, su voz cargada de emoción. «Después de todo lo que pasó, es como un sueño hecho realidad». Él la abrazó con delicadeza, dejando que su calor y su presencia llenaran cada rincón de su ser. «Todo esto es real», Camila dijo, susurrando al oído. «Lo que hemos vivido nos enseñó a valorar cada momento, a amar sin reservas y a proteger nuestro corazón juntos. Nunca más habrá espacio para la duda ni para el dolor que nos separó». La noche comenzó a caer, y la ciudad se iluminó con miles de luces que parecían acompañar su felicidad. Camila sonrió, sintiendo que cada cicatriz del pasado había tenido un propósito, enseñarle a resistir, a perdonar y a entender que algunas historias de amor no se rompen, solo se fortalecen con el tiempo. Sebastián rozó sus labios con los de ella, un beso lento, profundo, lleno de ternura y deseo contenido, un beso que decía todo lo que necesitaban saber sin pronunciar una sola palabra. «Estoy lista para todo contigo», dijo Camila, dejando que su corazón hablara sin miedo. «Para la pasión, para la ternura, para la vida que construiremos juntos». «Y yo también», respondió Sebastián, sonriendo mientras acariciaba su rostro. «Cada día contigo será un recordatorio de que el amor verdadero existe, y que podemos vivirlo plenamente, sin miedo, sin reservas». La pasión y la ternura coexistían en cada gesto, en cada caricia, en cada mirada. No había prisa, solo la certeza de que el amor que habían compartido años atrás ahora podía crecer y sostenerse con firmeza. Cada abrazo, cada beso, cada suspiro era un pacto silencioso, no habría vuelta atrás, no habría más traiciones, solo ellos, juntos, enfrentando la vida como equipo, como amantes y como compañeros de alma. Camila suspiró, dejando que su mirada se perdiera en la de Sebastián, y por primera vez en años, sintió que todo estaba completo. «Gracias por no rendirte», susurró. «Gracias por amarme incluso cuando yo dudaba». Él sonrió, con la seguridad de quien sabe que ha encontrado su hogar. «Gracias a ti por permitirme volver a tu vida», dijo. «Gracias por confiar, por arriesgarte, por creer que nuestro amor podía renacer. Esto es solo el comienzo de nuestra felicidad». Mientras el sol desaparecía detrás del horizonte, Camila y Sebastián se abrazaron, sellando con un beso que prometía eternidad la historia que habían escrito juntos. La pasión, la ternura, el deseo y el amor verdadero coexistían en perfecta armonía, dejando claro que, a veces, el destino concede segundas oportunidades que valen más que cualquier primer encuentro. Gracias por acompañarnos en esta historia de amor, pasión y segundas oportunidades. Cada latido de Camila y Sebastián nos recuerda que el amor verdadero siempre encuentra su camino, incluso después de la distancia y el dolor. Si esta historia te conmovió, no olvides darle like, compartir y seguirnos para descubrir más relatos que laten al ritmo del corazón, llenos de emociones, pasión y romances que no podrás olvidar.